Moni nonse mwanthawi zonse ndine Gofert Samuel Lazaro mu tsiku la lero ndenda ndi cameraman mwendi Miguel Jorge ameneyo ndi mulutsi komanso mtolankhani nzathu amene timagwira naye zintchito zosiyanasiyana. Moti pano tili kuyankhulira pano tili kukalira ndithu amene amakudziwa cha ku Font Boa ndi localidade ya Mtengo wa Mbalame komanso ndithu ndi boma laling'ono la Mtengo wa Mbalame makamaka boma la Tsangano. Chimene chatipangitsa kubwera kuno tangomvetsa nkhani kuti iyayi munthu adadzapezeka ali malishoncho inde maliseke kubanja lina nditi kufuna timve kuti adadzapezeka maliseke adabwera motani china kuchitika ndi chani fwa akuti adadzafika kuno kudzapempha thandizo kuti banja limene lili nthandize ndi atifotokozera kuti adafika motani adayenda motani kufika kwa anyakwawa mpaka niso kuti munthu uja adzafika pobwerera kwawo tidziwa kuti kodi munthu amene ujayo anali wa misala kapena anali wabwinobwino kwenikweni ndi chiti ndeta khala ni pompo kuti tisalere limodzi maka ripoti limene timakunyerani kwambiri ngati nonse amene mukutsata kuchokera ku YouTube timapempha kupanga subscribe inde kulembetsa cholinga chakuti nthawi iliyonse imene ifiringa ponye nkhani yanyuwani mulandire pompo kupanga like inde gosho ndi zinthu zothandizanso kwambiri komanso kupanga share inde kugawa video imene kuti anthu ambiri akhoza kukwanisa kuonera. Papa takupezani mmudzi mwanu akuti kukalira kunoro. Ndona zani. Chabwino muli bwanji no kumambiri kweni. Ine tu ndili bwino kaya muli bwanji ino. Tili bwinonso kwambiri. Ndiko kwambiri. Ino amakudzani kuti ndani mmudzi muno mwakalira. Ineyo mmudzi muno jina langa ni sali jiwa mbiri kwa mangoja ngozo. Oho. Ndajoka kumpasati chabwino kubwera takwatira muno mukalira. Banja kwa Masina. Ya. Moti kungotokera kwa ngozo mnachoka kumpasati mnala kwa banja la Masina akudziwa ni unali yese mwana yemwe. Ndi mwana yemwe. Andidziwa. Chabwino. Nditu. Tatifuna konsela ni kubanja kuno tikufa kuti kudabwera munthu wa chilendo ndusiku ali malishoncho anafika motani china chitika ndi chani mmene munalandira nkhani imene. Ndona zeni. Munthu yodi alatidweza titangotoja chakudya tembezo kanoka tukagona ndi ndazimayiwa ndi tunkisimo ndiyeno datambo pano agaluwa galuwa ndithu kabweraka chinthu ndithu amakalipa kwambiri usiku. Oho. Ya ndiye atabwera choncho datapana galuwa jadatawa mwamphapu ndiye imeneyo kutatulukano amwanana bwera apapa. Ya ndena kudzaira ndithu toti ya kuunungira ndiye munthu uja adatatayo musanduniye polisi inenda ndi chipongwe ndibe chovala china chitwa sindi maseke ajaso adango timitsa toki mufulume kwambiri ndiye munthu uja adatakhala ndithu pati masambapo malingana kuti ali malishoncho ali munyunyu inde ndithu ndiye adatilinga abambo alipo ndithu atabwera abambo kuti ndafotokozere monga zinthu zimene zambito zekera ine kuti sandithandize chovala ndiye ndandikira ndidafika pamene paja ndikufusa ndikuti bwanji nditamuona munthu kuti alibe china chilichonse olokabudula wankati ndibadwireni ngati mujama tili mwana atikusambitsa chabwino. Ndiye pamene paja nene ndati bwanji akulu akuti ine tuchipongwe ndithu ine sanambe kufotokozera ndine chichonse mundipatse chovala ndati anyamata abasuka muchita ujeno mbanda kwambiri mwina ikhoza kukhala nzeru ina yake imene mwabwenayo kuchokera mmene muchitira fwa anyamata amasukano sizimuchita bwino iya kuchuluka nzeru kwambiri muchuluka nzeru chabwino ndati rodi ndiye pamene paja ndati ayi chabwino ndifotokoze adamba kufotokoza nsanampatse china chichonse akuti ineyo ndithu ndine driver nani a driver kumuti ndikuti akuti ndimakhala kudoma kumene ndimagwira ntchito koma kwathu nkumpandula ine nkuona mtundawo ndiwo utali udzafika kuneti ndiyeno pamene paja nontadzaona dero no ndikuti inu kuti mupezeke kuno dzakhala bwanji ndakuti basi mzanga wina wake kumeneko ndamene analimikizana ati ndi bwana kunoku Font Boa. Chabwino kuti ali ndi galimoti yake monga ne driver ndibwera ndagwira ntchito kufano chitanga njo driver ina akuti ndiyeno dzakhala bwanji ino kuti ino zichitike ngati mwachitikazi ndati zona zenizeni ineyo kuno kuti ndidzafike kunono ndi
ntafika ati nimalingana ndili malipota ameneno analimikiza ndinzenga uja kuchokera mafoni ndi bwana ayono ku ndi bwana kuchokera mafoni no abalikizana ndizake yosabi yetu ni chabu ndeno mpaka nizanga uja tukapondi tumiza kuti mwende chonchi nkumpasa sana mbafoni ya bwana uja kumala mikizana naye nditu mankuzana naye akubwera nditu mpaka utafika pa mawi akuti pamene moto tsikeni ali bwana uja no kufanchipo muzo kuba kafika pa mawatsike pamene pali nkweto ndo makhalansi obwera na kufanchipo onse wofumbi ukusiya sawabala inalidero tu chabu kani yonde tunderodi ndendura akuti ndawuli ndatafika ndaenda nditu mpaka ni mpindo seo meneu nsokoka mpaka utafika pachali chati kechi katolika pachali chinditu kechukula maiki mene jango mangida kumene pafonte po pembeni pa pafati po pembeni adaenda basi adaenda no basi sana kuleka baza aiso ndeno ine ndikuti nona ngachabu inono mutafika pamene pono bwana ano amene mulimikiza nawo ana kutatiza ni banja adani akutoka hapo tikupesa pachali chipali pachali chipajana anafika nditaja kama sana kama loza mwina jama filiko loko ngati musali matulu masana ndeto ndikupeza mpaka nijua kumakatani kuo kumakalo ndeo jasada afika poka ikira mubwero mene akutoa usachoke ndubwera ndipo bwera pajano kudadaona kakutino kudada bwera di muntu uyo atava chivalide cha chikazi muntu bwana amalumikizana naye wofatino kanali bwana ayono kanali wina no ayontumidwa zosadzika mene zosadzika kamala phemba nkhwara vala chikazi atavala no chikazi komalo mphongo ndeno pamene pajada tantenga uta ndinakula kuti akutocha bwino neno ndimakhala kutali tiye ndiyambe ulendo wapasi ujadata chabwino tiye nangasipita kunyumba atanyamukadi pamene paja kudafika paja pali chikwangwani timatipa misawe apa chikwangwani cha Fontiboa pamene amariba sitakulandira pa Fontiboa misawe chali ndiye nkutatozeka kuti no adatafika pamene pajopitilira awo nditu kubwera pali manda amene manda amene angama nkoma akalekale amene amagwitsa chito akalekale ndiye adatapitilira manda aja apa adatapezeka no pamene pachano pali njira yakumankhoma imene adatakweta pamenepo ngwasilivika pena njira imene njankamunda yankamunda mmene adaleka nonse uja wawe usilivika nkubwera nonkamunda muja nanga si ujaso ndi mulendo akungotutula nyumba kwa bwana uja natu pita munyumba kwa bwana chabwino ndiye adaenda nditu kuyenda mpaka nidafika tu ndambo kukuliri dzulu chani mwina adalima mphanje monga mminda ya adafika nditu kukachigwano kantsinje kudaita ngati kantsinje kadakumbika choncho ndiye kumene kuti adatapeza anthu awiri basi atafika malo ajano iye uja watenga bwana uja ano mterete bwana uja ukatenga mulendo French hero driver adatayimano pamene paja basi ndiye aja anthu ajana apeza pamene paja akwana ngati folo ya ndi uyu mulendo unofuna ntchito ndiyeno pamene pajano anamba kulankhulitsana no ndi awa anadakapeza pamenepo ali no driver akulu ngati mukufuna moyo vulani zovala mbule zovala akuti yeje adavula malaya wika basi sana penge makani ya hai anthu wati nkutataima wina apa ye pakati ngati wanzingirano ndiye uja akuti adafusa ufusano nzeke uja anantenga uja monga bwana uja wati bwana anthu awiri avatatu apeza apa mukwatiwa palibe chimene chinene chidwa sidankhidwa atangokhala chete pasachi
ndi adatankha pendo mwaja iwe tutivula yeno pena adadza kuto ndakumana ndi mbola izi chiwembu ndi mbola izi nanga yo drive yomwe mpaka kuvula zovala sinchito iziya adavuladi buluku ikapo kabudula kuikapo ali mbuluku munali laisesi ndipo munali foni zonse zidakhala zili pati pamenepo yeno adakhala nochibadwire monga ngati mwana mujetema tiri kunsambitsa ya ngeno adatero nyamatayo ndithu mwamphamvu yomwe ya Mulungu kunena zoona ni mwamphamvu ya Mulungu titero adakhala pene paja adateta ngatino akunjuta yeuja khanga ludzichepetse atanzingira anewa kumano masamu ndi kuti akuyenda mmuro tsapano ajaso ndidziwa kuti mwina mwake nanga Satana amamangidwa ndithu Mulungu adawamanga ndithu osatangwire nsangayi maganizo awo adali nawo yeuja nadango fompuka pene paja unkanga todzidzimuka liulo uliyamba ujano ovulidwayo maliseche adango fompuka uli pamene paja iliro kwa adanthamangitsa kwa ati mpaka udzafika mdondomuko pamene adadzionana kuti ukakuyandikira ku nyumba anthu aja sana afike nawo mpamene nankadzafike wa ku nyumba uko anthu aja adabwerera kuti kulize nyumba anotu ationa anthu atizindikira adadzafika no iye ujana adadzafika ano mpene adzapana gali unokwamba ukalipa tsopano pa nyumba pano pamene adadzafika no ndimeyoti ya musandunike alino nanga samabwera ndi zimayi ndiye ndufuna bambo ngati ali chifupi ndiye ndintafika ine pomamba no kumfusano ndiye chimene adandikambira ine ndi chimenecho chabwino ndeno pamene ndati ngati zovala tanga kunthandizira buluku chikabudula chimene ndingagwira ntchito ndimalaso dzina zimene ndingagwira ntchito ndimalayo ena abwino ndithu shati ndotiphatikiza wakunja kuwazizira kuti zidengati zathandiza ndikukatu leno kwa anyakwawa ndanyamukano pano ulendo kwa anyakwawa ndakapeza anyakwawa munthu utuyu vuto lonse no afotokozeka ndiye adamba sofotokozeka ngati mujendo ngati muje mufotokozeramo ya zatero akuti amenewo alanya kwa wang'ono timati andawu ndi adatiro abambotu pamene pawafunika atipite nono kwanya kwa bakulu ndatiye pakwanira tiyeni danyamula tutiye kwase mmene wateremo apo usadenkha abantu sopulumuka no tidakafika tikwanya kwa bakulu uno takafika kuja afotokozera anya kwa bakulu sadakhala dodoma kwambiri koma sadanena kuti dere uyungwa chibiri juni yemweyu zinachitikaso ziti zimenezi uyu adabwera nokuno ku bamusomonga mene munena moso zovaleda nthandiza so kuti mkunoso akuti chabwino basi nopene paja ndithu nkhani ino dati anyakwawa atakusiyirani munthu nduti ndamene timona mmawa ndeno ine mmawa ano ndangoza anthu amayi ndura inuwe ono mupite potine nduti ntapita dimba tikaiteka programu kena mongano ko samala mbewu ndeno lama walida atapita na amayiwa adakampeza wadzuka buno bwino alinso malo ndithu tino anyisamala bwino anyakwawa awuli wamano kungofoka njala koma ndi pano paso ndi maganizo no ntusu kugwira mpene sankamamba kufotokoza kuti amayi tu ugena nabwere usiku ndineyo mundione ndi ndiye pamene pachadi ino kuma dandaula mongano mwadziwa anthu so atabwera dzatani dzachitira umbo ndikuona biwa anthu ndithu kuti kwa munthu umwe adakhala mwelemu ifa ndi mezu kali amasuku ano zinthu sizili bwino moyo wa munthu sukuwerengedwa iya ukanga tino ndi ndalama moyo wa munthu wansanduka nga ndalama ndiyeno pamene nankamata chabu apa tathokozera kuti munthu
wapezeka ndieno pamene adatenga monga no mjukulu wanya kwao kupita neno monga kupita anatapita limodzi nkupiyesa atakweza kuoga mapita uleyano sopano adapita ne limodzi nditu mundu uyo amene adatipezera ndi mmenemo nditudi monga uno ufonte munti wakalira chimalizeni mukonetsa ndinu wachikulire ndithu mbadibwe wanu mudazionako zimene zidachitikako mukusendetsa bwanji mchitidwe wachikalekale ndi wapano mutingo mungogwire maone onena kuti anyamata amasuku ano mumachita chiyani kodi mumaita zinthu mwambanda mwina wabwera dere ndi nzeru ina yake ine ndikusiyanisa kwambiri chifukwa zimenezozo ndithu mchibadibwe changa ineyo nsaname sinazione mpang'onong'ono pomwe ndiponso ndona chachilendo kwambiri komanso ndaona chochechemesa kwambiri nduta chidoutu ndi chipongweno achinyamata masiku ano kuthamanga kwambiri ati ndi social media tili ndi ma Facebook ma WhatsApp ndithu kulumikizana kudzera pa phone ma messages nazoti munthu oti sanonene naye pakufunika kuti tigwire uphungu wanji kuti wena sadzakumanenso ndi mavuto ngati amenewa wena samapeza mobwezi kudzera pa 10 follow munthu oti sanonene naye pamenepo pafunika kusamalisa kwambiri chifukwa vuto limene limonga ma 10 follow abwera aba mafoni amenewa mkatikati mwa ife chikhalidwe chathu muli chiopsezo momwemu komanso mtendere wodi ulipo momwemu chifukwa umakhala mauthenga woti mwina mwake china chake chakupeza mwatititi umakwanisa kulumikizanaso kumene kufunikirako komanso ndi chomwechi ndithu choti chikhoza kutinenera nkhondo ngati ziti zidachitikazi chifukwa nkhondo imene idachokera mafoni ine nditero kuyankha kwake pali zina zimene mungonjezere pa nkhani imene imwena zimene nesindakwanise kukufunsani papa koma no pamenepo kuonjezera kwake ndivutabe pang'ono ndingotero kuti kwa chinyamata wathu monga amene tumakhala ndi maganizo ndithu kugwiritsa ntchito mphamvu kumbali ya foni izi pafunika tizizindikira ndithu mwina kholo likanena kuti ichi chinthu chuchitikachi ncholakwa teti chivomereze tisachipinguze iyayi tathokoza kwambiri mwati mumadziwika kwambiri kuti ndani ine ndine Ngozo amene ndakwatira banja la Masina ndachoka umpasati timati kudzifu muti mwatumo timati ndzifu koma nimangochuka kuti kumpasati ino monga kunoku tathokoza potendera kwanu zikomo kwambiri zikomo iyayi ndithu mmene mundimene tachezera ndi bambo amenewa kuti fotokozera za nkhani ya chilendo imene munthu anadzapezeka ali malishoncho kuno pambuyo kuti amalumikizana pa 10 follow ndi bwana kuti adzamulemba ntchito ya udriver mwati tofotokoza pano adasiya foni yake ya touch kumeneko komanso ndithu mapepala ndi madokumenti oyendetsera galimoto ndi zina zoteno koma no kalamba kachifundo komanso mulungu adamkondera nchifukwa adadzapezeka ku banja lino adathandiza kumveka zovala nkutengeranso kwa anyakwawa moja mwamvera ndemutalola kuti bwanji pakanema ameneyo tilondore kunyumba kwa anyakwawa tikamve kuti adatsimikizana zoti munthu uja wafika kwawo atakafika kumene kwadapatsana namba ya foni kutsimikizana kuti tafika kapena zili motani ndemuja ndafotokozera mukuno kukalira dera la Fort Boa localidade Ntengo wa Mbalame boma lalingononso la dzina lomweli kuno kutsangano ndine Govert Samuel Lazaro komanso Miguel Jorge zabwino zonse tili limodzi muja timafotokozera kuti tikupita kwa anyakwawa tsono kuno tapeza anthu amayi ndi kuti anyakwawa ndinu mama abambo eti inu ndi mayi anyakwawa anyakwawa amadziwika kumene kuti ndani yawa muna wanu wa anyakwawa iwo dzina onda Jaime funda ndandao mura nthamara anyakwawa ndawo kukalira ayenda bwanji iwo wapita kuchalichi mungatula sabata chabwino ine ndathala pa nyumba zangu munga munthu amayi kwanira zonse tuvari za munthu amene adabwera mmudzi muno ali osavala choncho kena kadabweretsa mmudzi muno khani modele ndadi mmudzi muno dele ndira nkhani tidali titakhala titagona chama pa 39 tidadzamva zikomo ndiye tidadzuka tidakhala pakhonde pano dona pali anthu atatu ndiye tidadzapereka moni maswera bwanji sera kaina ko ndina Ngozo ndine ndabwera ndali do ndiye mulende ndapatsa moni ndikana kanale kanyamata ndakapatsa moni ndiye akuti ine ndabwera ndali ndo
ndiye alendo ameta bwena womu iwo akamba kuti atukwawo ndikunjeni kumpandula ndiye kwawo kutakhala kumpandula amagwira ntchito kudomwe yoyendetsa galimoto ndiye atamendetsa galimoto kudomwe bwanayo wauza kuti ndapeza munthu wina kufa ntibowa ali ndi galimoto ndiye iweyo atidzikagwira ntchito kuti kufa ntibowa ndiye ati lero lorani unyamuke ndiye munthu uja adakwanisa kunyamuka kukwera galimoto kuvira mabwera ndithu mabwera adafika pamayi adamuza kuti tsika muyende pasi udzingolonda msewu udzafike pa tchalichi ya aloma pafa ntibowa ndiye munthu uja adachokadi umene kuja pansi ufana kunje kumawi kudzafika pafa ntibowa ndiye adakhala kuyamba kwa wanikoloko kumamuyitana munthu uyo ndili pano ndafika anthu acho satani osabwera udzamutenga ndafika ati ine ndili pano sanabwere kudzamtenga ndiye munthu uja nkuyembekezera ndi dera lino sakudziwa kuna kulikonse mpaka na munthu uja adafika 5 koloko osabwera udzamtenga munthu uja umangoyimba foni ndili pano dzanditengeni ati ubwere iwe bayembekeza tubwera bayembekeza ndiye uja nkuyembekeza dera losalidziwa adafika no usiku chamma pasiri 8 adona kukubwera munthu uyo wavala no chonchi wamanga chonchi mpango watenga salu wafundira watenga no chigubu kwanza nkhati chitunundu kumbuyoku kuti asamuzindikire ndiye adadzafika pamalopo adadzamuza kuti tiyeni ndiye kwathu ndikutali mkumakoma ndiye weya tiyeni ndiye munthu uja adamutenga ndiye adafika naye pena pake pali khonje lero lathu lomwe lino akupadziwa yawa pali mwala ndambomwe adanzungulitsana pali kadondo limatiko kadondo kwana ngozi adadzafika pamenepo mpamene akumusa kuti metafika panomu mpofuna tambe tayima time ndiye atayima adadzona uku kumanja kutuluka munthu kumanzere kutuluka munthu kunselaku kwa ime yeye amene adatsogozana naye adakantenga ndiye pamene pati adamuza kuti vula mayala vula sikumba adavula adayika pasi vula mayala adavula kuyika pasi vula buluku kuvula vula panti vula sabata kasadija kuvula ndiye atipa kuvulapo iyeyo nyamatayo munthumba mwake mudalira isesi ya galimoti ndiye munali foni koma akunenetsa chilungamo kuti ndalama ineyi yonse analibe iyeyo achabwino adatanidi munthu uja adapereka zimezi ndiye ati iyeyo ndikuphunzira kwake adaphunzira ku sukulu adadzatenga dzanja lakeli kuyeza phazi lake kuti dzanja langali likafika dere likafika yapo ndiye kuti mpambaso lemwe ndo wina woponda yapo unawoponda yapo ine ndikwanisa kuti ana papa kuthawa ndiye adadzakhala chonjuta atanjuta pamene paja sanadzadzera chimene akunjutira adadzamuza unena kuti iweyo mmene wanjuta amuti apa pautani uthima tutimitsa msangasanga basi iye uja adadzamba kumthamangitsa adadzamba uthamange iyeyo anthu ajasankwamba kutani kunthamangitsa podziwa anthuwo kuti dera linolo ndilakalira akumankhoma adamuleka adazungulira ku galaundi kwati munthu kupanga chonchi dere adakafika kwa abambo angozo kwa ngozi adati odi ndiye kudatuluka amayi akunyumbako ndiye amayi atatuluka adena kuti musabwere enuyoyi ife tufuna kubwera ndani kubwera abambo ndifuna kubwera abambo chifukwa eneyo sindili bwino ndiye abambo atatuluka amerekeza pano pali mkhokwepo abambo kuchita sochani mantha kunali mwezi koma nkamaoneka betoki sinanga ndosiku ndiye abambo aja adadzanena kuti ineyo ati ndikuchita mantha chifukwa chonena kuti masiku ano ukachulukira dzipongwe ndiye yankho ya munthu adayankha kuti ayi ineyo chipongwe sindingochiteni chipongwe chomwene anditani kale andichita kale ndiye angozi atapita pamenepo adakona munthu uja ali malifeki chilichonse alibe monga mzibambo nzawo adalowa nyumba kutenga buluku kumupatsa kutenga mayala kumupatsa kutenga sikumba kumupatsa mpamene ankanyamula ano kubwera naye kunoko nkudzamba sakurani kufotokoza mmene ndatanimu ndakambiramo ndiye abambo kunyumba kona adani kuti tiyeni kwa akulu adanyamuka usiku pomwepo kupita kwa akulu pita naye munthu uja adakagona kwanya kwa akulu ndiye ano akakunyumbawo ndine mmawa tidadzuka ndi mwana mmodzi uyuyu tidapita kuntunda kupita kukamuona munthu uyu
ndi nyamara iyeyo kukwatira kwa masiku ati ngati mwina adakwatira mwina sana kwatire chifukwa mtima wake unali wa mantha zonsezi sana tani sindinamfunsa kuti kodi mudakwatira kodi siunakwatira koma funsa tidamufunsa kuti kodi nambala ya foni ya munthu wokwanu simunayika mmutu ndi adanena kuti nambala ya munthu wokwathu ndidayika mmutu ndedena kuti muyimbireni amene nambala yake mudayika mmutu ndiye adakwanisa kuyimba foni adaimbira mwana wa amene ake bakulu amene aphunzira kuvira adankhana naye uwauze wowo amayi ni kunoko ndapangibwa chipongwe cha mtundu wotere panopo ndili kubanja kwa ndani kwanya kwawe china chilichonse choti chinganithandize ngakhale china chilichonse ndilibe adayankhula dere yeyo ndiye amayi kunyumba kumada afikira adakwanisa kutenga 50 kumupatsa kuti apita zinkatani atinkakudyera njiramo akuleka pena kasikono chifukwa munthuyo adadandaula atafika kunoko kuti patseni madzi ndidatenga chikho chagaba kumpatsa kuthiriza adalipatseni wena ndidatenga 7 kumupatsa kuti apa pandapulumuka ndomwe ndamwera kati mawa mpaka kufika na mpevini ndipo adadandaula kuti ineyo kuyenda pansi popanda sapato ndaleka 214 koma lero andithamangitsa koma chisomo cha Mulungu china chilichonse sichinandibaye koma lero mmene ndili pamene ndinalipo ndimangoyimba nyimbo zozimu sindikudziwa chimene chimandiyimbitsa nyimbo zozimu kuti nchiyani ali munthuyo ndiyena munthuyo titabwera titakamuona abambo badadzinyamukanso kupita kuntunda kupita wakamupatsa chiyani ndalama yoti mwina angakwanise kungokwera kagalimoto apapa kufika pamalo adakapezanya kwa vakuluakulu wanyamuka nayo jeni fano apita sodera lomweri wanyamuka nayo apita naye kumene koko apita naino kwawo kuvira iye abwerera pamali sakafika kuvira ndiye siri kudziwa kuti kodi adakafika ndiye tidapempha kuti nambala kunyumba kuno utenge nyamatayi kutsata kuti koko kafika ukayika mu mfoni mwa munthu wine wayokatani ukayimbe tidziwe kuti watani wafika ndiye zonsezo ona anthu akumana lero madzulo kuti atamva kuti kodi wafika kapena sana fike kani idachitika kwathu kuno ndi imeneyoyo inu monga anakubala kufurukozera uthenga wanji kuna kwa chinyamata pena masaka achito inde kusaka maganyu maka kudzera kwa munthu oti sana kumane nayeko koma kudzera ku nambala kapena anthu amene amangolumikizana kudzera mafoni kwa munthu oti sana mudziweko kulibenso mbali wina aliyense inu monga mayi chidakukhudzani bwanji muyankhula motani pa nkhani imeneyi ine pa nkhani imeneyi ndankhula motere kani kundizunza mumtima na ife vanthu obereka chifukwa vana vena monga ineyo pano kulibe vamphongo muliri umenewu vuto limeneli mwina angatokumana nawo chilipo nchoti munthu akayimba foni nombala foni wakuyimbira sukumudziwa usetsate nombala uyitsate wadza kuti uyuyu ndi mbale amakhala pakuti vanthu vena atengera mboni kuti uyuyu dapita kwa mbere wake ngani ndipo pita usapita wekha munyamukapo anthu awiri kutsata kuti zikakavuta mmodzi mwina wina amaona mpata oti angathaye monga mmene othawira munthumo ndiye kuti amene yafalitsa uthenga kunyumba tiyankhula motero tathokoza dzina lija mumati ndani mama mainyakwawa ine dzina langa ndine Emerita mainyakwawa ndani Jaime kuchokera kuti kachimalizeni kukalira zabwino zonse tathokoza pakutilendera kwanu zikoma kwambiri iyayi amanena kuti kambanga mwala pamene zako wapeza mavuto iwe umatha kudumpha ndi zimenezi zimene tinakubweretserani ku Kalira ku Font Boa localidade ya Ntengo Mbalame boma laling'ono losalitsira lomweli maka chigawo chino cha Tsangano madzulo ano ndi akhale pansi ndithu anthu amudzi muno maka akuluakulu kuti awuzane kuti munthu uja adakafika kapena ayi tiyeni tengerepo phunziro pa nkhani imeneyi anzathu amene matha kulumikizana kudzera ma social media inde mmafoni aliponso azimayi amatha kupepesa mabanja kudzera ma social media zimenezi zikhoza kupatsanso chiphunzitso ine ndi Govert Samuel Lazaro ndipo amene wathamangathamanga ndi kugwiragwira kanema ameneyo ndi Miguel Jorge yemwe ndi mulutsi komanso tolankhani zathu m'malo mwa malume Sisitu Kadewere ambuye akudalitseni zabwino zonse zikoma Club Junta, building better Africa.